Governu Konstitusionál da República Democrática de Timor-Leste. Pedimos a todos para levantar. Excellencies, ladies and gentlemen, please rise for prayer led by His Reverend Father Angelo Salsinha Freire. Husi ba dirije orasaun iha tradisaun katólika nian, ba relijiaun sira seluk, sei reza iha 91. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Aman Maromak, lalehan no rai nia Na'i. Ita halo buat mesak furak no kmanek hodi mundu hahú kedas. Buat furak no kmanek Ita rai hela ba ami, nu'udar ilas imajen Ita-Boot nian kontinua iha rai. Atu kontinua halo furak no kmanek iha ami-nia servisu sira ne'ebé Ita-Boot konfia mai ami. Buat furak no kmanek Ita-Boot hili no bolu Ita atan patriarka sira, Abraão, Isaac no Jacó, hodi kontinua fali tau matan ba Ita-nia povu moris di'ak, ba moris kmanek, iha ksolok, iha unidade no prosperidade. Hatudu hosi Ita-Boot Jesus Kristu, ne'ebé hola parte iha istória mundu ninian, ne'e enkarna bolu feto no mane, atu komprende didi'ak, atu moris hala'o misaun ida ne'ebé ksolok no furak, nia terus mate no soi ami ida-idak. Kasu ami sala, rai mai ami forsa no espíritu atu moris ksolok iha dalan ne'ebé loos, moris ne'ebé loos. Ohin, tomada de posse ba nonu governu. Haraik Ita-Boot nia bensaun, grasa wa'in ba sira. Haraik Ita-Boot nia bensaun ba Na'i Prezidente Parlamentu Nasionál, no mós ba membru sira hotu ne'ebé ohin tomada de posse. Sira-ne'e Ita-Boot mak hakarak duni husi povu ne'ebé hili. Sira hotu-hotu hala'o ona sira-nia direitu, sira-nia obrigasaun, sira hein moris di'ak, moris ksolok, armonia, pás no dezenvolvimentu, fraternidade no solidariedade ho malu, sai Timor riku ida de'it, ba moris di'ak, prosperidade, solidariedade, nu'udar maun-alin timoroan ida de'it. Haraik Ita-Boot nia bensaun mai ami, ami ema kbiit-laek, ami forsa la to'o. Haraik Ita-Boot nia espíritu nia metin mai ami, atu espíritu de responsabilidade, abnegasaun no lealdade, determinasaun no ksolok, halo ami-nia knaar sai solusaun ba kauza komún ita povu nian, ne'ebé ohin sira hein, sira buka ami sai solusaun ba buat hirak-ne'e iha ami-nia knaar sira ne'ebé halo. Haraik ba sira espíritu, haraik no dame ba povu ida-ne'e, atu moris mate iha armonia no laran. Atu ema hotu timoroan hotu iha tempu no espasu, atu bele fó glória ba Ita, ba erói sira, no ba dezenvolvimentu ida ne'ebé integradu iha timoroan ida-idak, iha tempu no espasu, atu bele moris di'ak nu'udar timoroan. Ami harohan iha Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. Hodi Padre, Filho, Espíritu Santu sira naran. Convidamos os senhores deputados para sentar. Please be seated. Excelências e distintos convidados, a cerimónia da tomada de posse do Primeiro-Ministro e dos membros do nono Governo Constitucional da República Democrática de Timor-Leste vai ser concluída com a sessão de foto oficial. Bapak Ibu hadirin dan hadirat yang kami hormati, berakhir sudah seluruh rangkaian acara selain pelantikan Perdana Menteri dan para kabinet pemerintahan. Maluk haree-na'in sira, atu informa ba ita-boot sira katak serimónia tomada de posse hotu ona, sei taka ho sesaun fotografia. Iha minutu balu tan, membru governu foun sira sei hakbesik an ba iha fatin posse nian, iha Palásiu Prezidensiál. Nicolau Lobato, Aitarak Laran Dili, ninia oin. Depois sei iha sesaun fotografia hamutuk. Proceed to the veranda of the presidential palace with the guidance of our protocol. Maluk haree-na'in sira, informa ba ita-boot sira katak ne'e mak ambiente hafoin de tomada de posse nonu governu konstitusionál iha arredór Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato Dili. Iha minutu balu tan membru governu sira sei hakat ba iha fatin pose fotografia nian hodi taka sesaun. We kindly invite Her Excellency Madam President of the National Parliament, the President of the Tribunal Court, to please proceed to the court. Di'ak, hakat ona fatin fotografia ninian, Once again, we would like to thank you. Membru governu sira, Viva Timor-Leste! Di'ak, informa ba maluk sira katak sesaun ikus taka ho fotografia ofisiál kompozisaun estrutura nonu governu konstitusionál. I oras ne'e membru governu sira iha ona arredór varanda Palásiu Prezidensiál ne'e oin hodi sesaun foto. Pak Komandante sira, Pak Komandante sira hotu, favór, muda ba kotuk uitoan. Pak Komandante sira, muda ba kotuk uitoan, favór. Maun Ego, Maun Ego, halo favór bele mai iha varanda. Exelénsia sira bele haree ha'u lai, favór ida. Exelénsia sira, Exelénsia sira bele haree ha'u, favór ida. Telefone. Exelénsia sira bele haree, ida, hateke mai ha'u ho foto ofisiál. Hamnasa, hotu-hotu dehan Dili, ida, rua, Telefone. Ida, rua, hotu-hotu hamnasa dehan Dili. Telefone. Ida, rua. Muitíssimo obrigadu. Konvida Sergala agora tama kedas. Sergala, por favor. Sergala, Sergala, por favor, tama kedas. Di'ak, maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak sei iha atrasaun kultura ninian ne'ebé reprezenta Sergala Lia-Na'in Maubisse. Ekipa kultura ka lia-na'in husi Maubisse ninian. Di'ak, tanba distánsia dook, maibé iha ne'ebé mak ita haree katak lia-na'in sira husi Maubisse entrega buah-malus iha Luhu ba xefe governu, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, iha kedas varanda Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato. Maluk haree-na'in sira katak eventu, serimónia tomada de posse hotu ona, taka husi sesaun fotografia nian ne'e, ikus liu sei iha aprezentasaun kultura husi ne'ebé reprezenta husi postu administrativu Maubisse. Hanesan ita-boot sira haree, ema rihun resin maka hakbesik an iha arredór Palásiu Prezidensiál nian hodi asiste serimónia tomada de posse nonu governu konstitusionál. Di'ak, hanesan ita haree, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão rasik simu buah-malus hodi fahe ba membru governu sira ne'ebé mak ohin halo ona juramentu simu posse hodi lidera governu ba tinan 5 mai. Hanesan ita hatene katak símbolu husi buah-malus husi Maubisse hanesan matak malirin husi ita-nia avó beiala sira hodi fó hela matak malirin ba governu ida-ne'e. Di'ak, maluk sira, hanesan ita-boot sira haree katak ekipa kultura husi Maubisse ninian halo hela serigala ka serimónia tradisionál hamulak ninian hodi fó hela matak malirin ba nonu governu konstitusionál ne'ebé mak lidera husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Maluk sira, serimónia tomada de posse ba nonu governu hotu ona, agora ne'e iha hela sesaun tradisaun Timor nian hanesan aprezenta serigala ka hamulak husi lia-na'in sira ne'ebé reprezenta husi postu administrativu Maubisse. I sesaun ida-ne'e la husik liu, oras daudaun sei asiste hela husi bainaka VIP, ba korpu diplomátiku sira husi Di'ak, iha sesaun ida-ne'e hetan nafatin asiste husi ema rihun resin ne'ebé mak iha hakbesik an mai iha arredór Palásiu Governu, Palásiu Prezidensiál nian. Aleinde populasaun baibain, ema korpu diplomátiku sira, konvidadu bainaka internasionál. Di'ak, maluk sira, aprezenta ba ita-boot sira katak hetan ona xamada husi MC katak Primeiru-Ministru atuál Kay Rala Xanana Gusmão sei hetan entrevista espesiál husi televizaun Indonézia ninian, Kompas TV, ne'ebé mak sei halo transmisaun minutu balu tan husi Dili direta ba Jakarta. Maluk sira, komunidade rihun resin ne'ebé hamriik metin iha arredór Palásiu Prezidensiál hodi asiste serimónia ikus ka serigala husi lia-na'in sira ne'ebé mai husi postu administrativu Maubisse. Convido agora Sua Excelência Primeiro-Ministro Kay Rala Xanana Gusmão, que continua a sessão entrevista com Kompas TV, por hora 11 da manhã, ba distintus membru do governu, ho respeitu ami konvida atu liu ba iha lokál do hotel, ho kiam protokolu. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, hanesan anúnsiu tiha ona husi MC protokolu katak Primeiru-Ministru sei hetan entrevista ida husi televizaun Kompas TV ne'ebé entrevista ne'e rasik sei la'o husi jornalista husi Indonézia iha Palásiu Prezidente ninia laran. Soho Kompas TV de'it. MC la fó hatene. Di'ak, maluk sira bele asiste rasik oin foun husi, oin husi membru governu sira ne'ebé simu tomada de posse. Kumprimenta hela husi sira-nia família, familiares sira, belun no kolega sira, oras ne'e daudaun. Di'ak, maluk sira, hanesan ita asiste katak korpu diplomátiku sira komesa tama ba Palásiu Prezidensiál laran. Di'ak, ne'e maka ambiente atuál iha arredór Palásiu Prezidensiál nian, katak komunidade rihun resin rabat mai, besik an mai palásiu. Hodi asiste balun, mai kumprimenta ona membru governu sira ne'ebé ohin simu pose. Tomada de posse Nonu Governu Konstitusionál de Timor-Leste. Maluk rona, sei aprezenta ba ita-boot sira katak sesaun fotografia husi membru, foto ofisiál ba kompozisaun Nonu Governu Konstitusionál hotu ona, depois aprezenta husi, aprezentasaun tan kultura husi lia-na'in sira husi Maubisse hotu tiha ona, oras ne'e daudaun Primeiru-Ministru atuál, Kay Rala Xanana Gusmão. Di'ak, maluk sira, aprezenta ita-boot sira katak, maski serimónia hotu ona, maibé atividade iha Palásiu Prezidensiál ne'e kontinua la'o, hanesan ita asiste katak sei iha divertimentu no barbecue ne'ebé mak sei organiza rasik husi Prezidente da Repúblika iha minutu balu tan. I aleinde ne'e iha mós banda múzika lubuk ida mak sei anima públiku tomak iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran Dili kalan ida-ne'e. Di'ak, iha ita-nia oin ita haree ministru na'in-rua ne'ebé mak foin daudauk simu pose, ida ba Obras Públikas, ida ba asuntu veteranus ninian. Di'ak, maluk sira, ambiente iha varanda Palásiu Prezidensiál ne'e hanesan ne'e mak hotu tebes. Aleinde bainaka internasionál, iha mós família, familiares husi membru governu tomada sira ne'ebé foin simu pose, rabat mai atu kumprimenta sira-nia família ne'ebé ohin simu pose. Oras ne'e iha Palásiu laran, Primeiru-Ministru iha ona laran, atende hela entrevista ida ne'ebé mak halo husi Kompas TV Indonézia. Entrevista ne'ebé mak atende husi Primeiru-Ministru rasik sei aprezenta ka sei hetan entrevista husi aprezentadór Kompas TV Indonézia, Señora Rosi Silalahi.